Ju ju bhei bon lok, aja gorong bekkune gom ago. 24 February-t mui ekko video baneyonge, Rebeng gurinei ekko nuo gan ejer, ENT Millo se channel-ot. Te teaser release oi poriye, dol jalloi super hit oye teaser-an, 1.2 lakh views iye oi mane di sapta bidire. Te dol performance, aja gorong full video bo dol obo. Te ibe te actor bo olode Dangu Tatte Chakma, Tatte Chakmare do bekkune sino. First ganno tar olode super hit jiye Hoba Hoba Thoba Thoba ganno, Helena Production channel-ot je release oye, je je nahi no sayo sibe tumi aro sei pariba goi, ba je nahi siye tumi aro ekbar sei pariba oi Hoba Hoba Thoba Thoba ganno. Te ikke nayika bo olode Dangubi Jini Chakma, te sangadik gurinei talented actress, te Chakma TV-re gan gede aro mane acting gore. Taro tar last gan olode mane Jaro Hada gano super hit jiye oi, sibeyo Elena Production-ot, je je nahi no sai hamakkai gurinei seba goi. Jini Chakmar ebarot ami extra talent sei pebong, karon ei gano olode te giye de. Opposite Suamoni Chakma, sibeyo mane new singer, dol guri gan gai teyo. Senotte ei ganno mane super hit obar hub chance age. Tar poredi ei milebo olode Dangubi Homsoti Reang, te olode choreographer. Sade siye dol age, tar poredi te acting-o gore, choreography gore sangadik gurinei. Ta nange ekko dol TV-re gan age, je nahi no sai tumi sei pariba. Te ei channel olode nuo nuo channel, ibe first music video tar, ENT Millo, hamakkai gurinei support goccho goi, aja gorong ganno dol obo, teaser-an hamakkai gurinei dol oye, tar poredi ganno dol obo, ei channel-o nuo age, senotte tumi hamakkai support guriba, mui bar bar honge bek Chakma channel support goccho goi. Te tomare hoi dong mane release date. Te full music video bo nilibode olode 24 tarigot March majot, tar mane ei majot porsu, roibare binne 9ta baji. Te iyan tara channel-ot nije update don, tumi sei pariba. Te tomare onurot ei video bo tumi jiddur paro share guri do, mone hole atko ege jok, sik gurinei share guri do. Te ibe olonge mui, iyot diye Dzukou Valley-ttun, Nagaland-ot. Te mor mo share ane hinette ei photo bo tomare attach gurinei dege dongotte, karon mui office-ot agong. Bye bye.